Nabi Imam Ghazali rahimahullah, "Law qara'tal ilma mi'ata sanah wa jama'ta alfa kitab, la takunu musta'iddan li rahmatillahi ta'ala illa bil amal." Kama qala Allah ta'ala, "Wa laisa lil insani illa ma sa'a." Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jazaan bima kanu ya'malun, jazaan bima kanu yaksibun. Innal ladzina amanu wa amilus shalihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Itu keterangan. Dhâbuna Imam Ghazali radhiyallahu anhu, jhâ' sè orèng omor 100 taon ngajhi ta' ambu sèyang arè malem ngajhi, ngajhi kètab. Hasèlla ngajhi 1000 kètab malem. Dhâddhi, kadhâbuna Imam Ghazali, dhâbuna Imam Ghazali radhiyallahu anhu, Salama orèng jârèya ta' alako attas pangataowanna, jârèya orèng jârèya ta' ngarep rahmat Allah Ta'ala. Kamantoran ta' asambhung ka rahmat Allah Ta'ala. Dhâddhi, kasimpulan dhâbu nèka, Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Orèng mon kalowar pènterra ka kètab, ta' dhuli terproses karohanèna, otabâ ta' dhuli bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, nèka tamba arè, tamba arè, bânnè tamba bhendher, tamba calaka. Ma' sanèka tamba jhângghâl karowa. Coma orèng sè bersangkutan ta' kèra aromasa jhâ' sanèka. Ghânèka bahayana kalowar pènterra ka kètab, pètèbhâng lakon. Lha, dhâbuna Abu Ghazali, la ngajhi 100 taon, la andi' kètab 1000 kètab. Tapè ampon ta' siap alako essèna kètab sè èajhi 100 taon. Jârèya orèng ta' bhuto ka rahmat Allah Ta'ala, dhâbuna Abu Ghazali. Itu usaha alakon sè penting. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Setiap detik sè èkaollè dâri manossa, napa sè èkalako bhâkal èghâressa. Sakèng napa akhèrat, per detik èghâressa. Alakon napa tan sanèka. Coma orèng kan ta' mèkkèr bab ghânèka. Èngghi ta' dhuli sèrèng ajhâlân, ta' dhuli dâpa' ka tojjhuwân. Dhâddhi usaha mabânnya' mèkkèr kaodi'ân akhèrat bhâi. Tandhâ-tandhâna orèng sè lalu mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Urusan dhunnya ta' aghânggu ka abâ', ghânèka tandhâ. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Tandhâ-tandhâna orèng ta' mèkkèr, tandhâ-tandhâna orèng ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, terganggu dâri urusan dhunnya. Nè, padâ tanya'aghi ka abâ' setiap hari. Engko' odi' apa terganggu dâri dhunnya? Apa enjâ'? Tandhâ-tandhâna orèng sè ampon mèkkèr kaodi'ân akhèrat ta' terganggu dâri urusan dhunnya. Jhâ' sala paham, sè maksod ta' terganggu dâri dhunnya, bânnè pas aghili dhunnya, bhunten, siap narèma atorra Allah Ta'ala sadhâjâ tèngka sè tèbâ ka abâ'. Lalu mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Nèka tandhâ-tandhâna orèng ghânèka jhâ' pon alako ka èlmona. Nèka parlo evaluasi. Parlo nèka evaluasi, bab nèka parlo. "Wa laisa lil insani illa ma sa'a." Tapè orèng mon ta' terproses karohanèna, ka dhâbuna Allah Ta'ala, ka dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagghun ta' ngartè. Artèna makè kabâlâ sajuta kalè, pagghun ta' paham, ta' ngartè. Anapa ma' bisa ngèlangngaghi kangartèyan? Jârèya pon iyâ, ibiyus di sètan, kaangghuy ngartè, ta' bisa. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan." Arèya orèng mon jhâ' terro atemmo ka rahmat Allah Ta'ala, sajân lanjhângnga usaha'aghi sadhâjâ kalakowan harus murni. Amal sholeh ini murni, ca'na Madhurâ. Dan ini paling evaluasi. Nah, ètanya'aghi. Parlo anu, èperbarui setiap hari. Engko' entar tatangghâ apa parlo? Oh, engko' nyarè ngampon ka Allah Ta'ala. Nolong tatangghâ nèka napa tako'? Tanya'aghi, ya ampon. Nèka murni. Tatangghâ sè tolong engko', engko' ta' mènta bâlessan tatangghâ nolong engko', iyâ ta' nolong engko', iyâ. Sè pentèng engko' niat murni. Ini sè maksod amal sholeh. Lah, mon pon mertahanaghi amal sholeh, toron rahmat Allah Ta'ala. Toron ka anu, kaodi'ân sowarghâ anu, èsetrumaghi Allah Ta'ala. Jadi parlo evaluasi setiap hari, parlo praktek. Ini coba bahaya. Keluar pènter kita, bâli bukan. Tidak sempat ada question. Di rahmat Allah Ta'ala. Èpasemma' dâ' orèng sè muhsinin. Rahmat Allah Ta'ala. Ini kan perlu diperhatikan. Rahmat nèka ca' Madhurâna pertolongan Allah Ta'ala, odi' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Gitu. Otabâ artè sè sanget ghâmpang. Sadhâjâ tèngka dhuli nèka èjâgâ bi' Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sè jâgâ. Nèka rahmat. Lah, Allah Ta'ala ajhânjhi ka orèng sè muhsinin. Muhsinin nèka usaha enga' sajân lanjhâng ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Muhsinin nèka. Lah, mon ta' muhsinin, sèra bhâi. Jhâu dâri rahmat Allah Ta'ala. Nèka nas Al-Qur'an, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Ini kan perlu evaluasi, apa muhsinin, apa ghi' bellun? Kan sanèka. Muhsinin ini usaha sajân lanjhângnga enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Muhsinin nèka nyamana, ca' Madhurâ. Lah, mon ghi' ta' sanèka, ghi' parlo nyo'on sapora, parlo nyo'on pertolongan, jhâ' wong Allah Ta'ala. Mon ghi' ta' dâpa' ka tingkatan muhsinin nèka. Artèna ta' osa so'on rahmat Allah Ta'ala, sekaligus Allah Ta'ala nurunaghi rahmat. Sanèka parjhâlâna. Dhâddhi sè penting, apraktek alako èssèna nèka cè' berrâ', berrâ', berrâ'. Sabâb ètuntut ka istiqomah. Istiqomah. Istiqomah jâgâ malem. Istiqomah sholat malem. Iyâ, aja. Mungkin nyo'on Pertolongan ini tidak boleh. Jadi, tandhâ-tandhâ butir-butir orèng nèka jhâ' pon aèssè iman atèna, lebur jâgâ malem, molaè aèssè iman. Sabhâligghâ tandhâ-tandhâ orèng munafik nèka ta' èncèng jâgâ malem. Tèdung èncèng munafik nèka. Iyâ, nèka parlo èurus. Apa orèng apa neng-enneng iman, apa neng-enneng munafik, kan sanèka. Mon atanya'aghi. Itu ulama. Manossa nèka ta' bhâkal nemmo katennengngan odi' neng alam. Ta' bhâkal nemmo kaantengngan odi' neng alam. Enta' ngalakonè èlmo ghânèka. Dhâddhi, mon ghun ollè pala-palaan, ta' èkalako. Ghun ngopi-ngopi ngene odi' neng alam. Sèttong hadis. Dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yuja'u bir rajuli yaumal qiyamah wa yulqa fin nar. Wa tandaliqu aqtaruhu. Wa yaduru biha kama yadurul himar bir ruha. Wa yajma'u ahlun nar alaihi yaquluna, ma sya'nuka? Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar?" Fa yaqulu, "Kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi, wa anhakum 'anil munkar wa atihi." Kesimpulan hadis. Dina kiamat. Bâdâ sèttong ulama èsèksa. Èsèksa, dièsèksa luar biasa sampè' keluar. Itu loh, dia pois itu, kayak gini. Jadi, penduduk neraka tanya. Orang yang disiksa di antara ulama, nah, ulama lahir, saya maksud ulama akhirat, ulama dunya. Anapa sampèyan ma' sanèka? Sè lambâ' sampèyan neng alam dunya sanèka-sanèka. Apa bisa terjadi sanèka? Ma' sèksaan luar biasa. Kan? Penduduk orèng neraka ngoca' orèng lakè' nèka. Èngghi jhâ' rèng ghulâ lambâ' neng alam dunya ghun ngoca' malolo kèng ghulâ ta' alako. Nyoro kèng ghulâ ta' alako. Alarang kèng ghulâ alako larangan. Lha, nèka orèng sè kadhâddhiyân nèka, nèka orèng-orèng sè ta' terproses karohanèn. Mayoritas jhâ' nèka, pon. Mon ta' terproses karohanènna. Pagghun nèka, pon, kabâdâ'ânna. Kabâdâ'ânna ta' bisa èobâ nèka, pon. Sampè' Imam Ghazali radhiyallahu anhu wasiat. È masa Imam Ghazali nyusun kètab, kurang lebbi 500 taon samangkèn. Nèka Imam Ghazali pernah wasiat. Sènga' bânnè jhâ' ma'-semma' ka orèng-orèng sè bhântah-bhântah, sè ta' alako. Ini sangat abahaya'aghi ka bâ'na. Mangkana ta' ca'-ngoca', Ibu. Kèya nèka nèka buktè. Lah, kaangghuy ngaonèngè jhâlân nèka, bhender Imam Ghazali pon ngabâlâ nèng kètab. Mon ta' terproses, pagghun ta' onèng ka nèka. Nanti mon ta' bangkit rohani, pagghun ta' ngartè. Ta' èberri' onèng, ya Allah Ta'ala. Ya, sompet ambâ. Ghânèka. Iyâ, jhâ' bângko ini, pertolongan ka Allah Ta'ala. Jhâ' ambu berterima kasih ka Allah Ta'ala, bisa alako. Ya Allah. Parkara sè bhendher, sakadhâr èwaè bisa alako, mator kasokkor ka Allah Ta'ala. Nyo'on tamba terros. Bhârâng sè bâdâ nyo'on jhâ' parocco, sè mator ka Madhurâ. Jhâ' ambu nyo'onnaghi bhâghus kabbhi. Malè ta' kadhâddhiyân sè nganèka. Orèng sè kobhung orèng ngapoy naraka ghânèka. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhender-bhender ghi' bermanfaat. Ya, salamatil ampunan bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi.